Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 10 tarík Julai 2017, cómbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surkí. Mis Yanghilir dourar babote hókumotor hóbordari nirác ham buli hoiyé HRW ye. Bormar militari dosta uggúa Taong loi lorait furafuri hótom. 2008 buniyadi ain kanun bodolibar babote militarir torfóttu inkar. Budirangot manúic cíkar gorá. Bangladec bidec wozire dorhás goijjé UNHCR or dhoóñrore. Hóboror tofsil. Bormar insani hókor hás numainda Mis Yanghee Lee Bormar musaferor babote Bormar hókumote UN tehkik komisonor adikar loi no milaibálla hóbordar goijjé dé yián beizzoti nirác ham buli New York ot asé dé Human Rights Watch e tonkid gorí hoiyé. Ziyánore sailé UN or uore Daw Aung San Suu Kyi rehbari gorédde jomhuri decóitta hókumotor torika agor militari hókumotor woktor endilla hódor baáre bezar lage buli HRW r Asia zimmadar Brad Adams e hoiyé. Hókumote elan nyalaiyé dé yián bicí nirác ar nafosón edde dil hóraf óde endilla óiye. Mis Yanghee Lee r boyannamar mazé Arkanor mamala cámil tákibo ziyán íbare insani hókor kaunsilottú zimma diyé. Yián mozin Arkanor taza hálot ókkolore zahér gorí no di no faribó. Inor hóbor sabut ókkol UN Fact Finding Mission or daiye foribó, fori baade ítarar boyannamalla estemal gorí zaibó dé etolla Bormar hókumote elan goijjé dé yián honó mani sára andeká gorá edde izzot nai dé yián zahér goijjé buli yó Brad Adams e hoiyé. UNHCR or dhoóñrore yó Arkanot zaito diyé dé yián gom ham, lekin íbaye boyan goijjé dé iín, rai diyé dé iínore hókumote no fan gorí hoi no fare on gorí táikke. Íbar boyanor mazé decóittar hókor mamala yó asé. Mis Yanghee Lee geilla háilla Borma foóñsi baade kammai ókkol loi mulakat goijjé. Militari torfóttu defaráiye dé militari dosta uggúa Taong bagi TNLA loi lorai ói fura dosta fori giyé goi dé yián hóbor fa giyé. Lorai íba Tibo thaunor 12 mail duñre geilla háilla óiye buli hoiyé. Decór hókumote Pinlong cántir ijlas dui fallóti intezam gorí baade yó Bormar edahottí hátiyar dóijje dé nosoli ókkol asé dé elaka ókkolot zai hamla goríbolla defarónor zoriya lorai ókkol ór dé. Mukabela óiye dé TNLA ye Pinlong ijlasore furafuri sát di mili zaibogói dé yián zahér goillé yó militari adikar ókkole kobul no goré dé etolla meheman hísafe dusra Pinlongot házir óiye. Toódda ítarar uore hamla óiye dé yiánot Bormar siyasot moidanot tonkidor cíkar óiye. Parliamentot 2008 buniyadi ain kanunore bodolibálla solla gorédde ere militari numainda zere cótkara 25 zon asé, íine inkar goijjé dé yiánolla parliamentottú estefa dibálla foróinna fuain ókkole Rengunot icca zahér goijjé. Foróinna fuainde hórtal goríbo dé yián hóbor fai hefazoti fulic ókkole toiyarir sáte age bari zaga loi raikké. Zere hóbori numainda ókkolo toiyar ói táikke. Militari cótkara 25 zone parliamentot zaga loi rakí icca mozin gorédde yián dimokresi dostur mozin no, ziyán honó surotot bordac gorí no fari rastat neli hórtal gorá foredde yián foróinna fuain ókkolor torfóttu hoiyé. Ar militari konnal ekzonor faisala loi parliamentot goli táikke dé íine inkar gorón militari konnale hás adikar hásil goijjé dé yián inkar gorí parliamentor bútore asé dé militari íinore estefa de félaibolla dawa gorá zadde yiáno zahér goijjé. Hórtal goijjé dé foróinna fuain hodún aiyédde garíre fulic 20 zone Annortha Lengot tiya gorái raikké dé yiáno hóbor fa giyé ziyán RFA midiyattú hóbor nyalai diyé. Aijja binna Budirangor Tindong elaka Chouksey farar janab Dudu Miyar fua janab Zahid Husin edde furan zimmadar janab Bodi Alomor baifut janab Muhammod Zubairore Címasoin 21 nombor gañtir Fumiyalir fulic ókkole asimbit ai dóri bañdí muk guri di niggiye goi de yián hóbor fa giyé. Janab Muhammod Zubairore faijjaiye raikké de ustad ezzon íbare dóri toratori muk guri foto ókkol loiyé. Ustad íbare toziya dedde iín niz nizor suke deikké dé suk deka gowá zone zahér goijjé. Geillé raitta Teindongor Bidyakhanat 21 nombor gañthir címa suñyot dargaiye boirok asé hoi Teindong Ulafi Roingyadong fara ókkolor elakar fara ókkolor zimmadar ókkolor de daidor ókkolore dawot diye. Aijja binna 8 baze boirokot házir óiye dé ítara zuhur woktot uddúa wafes no aiyé dé yíanolla fara ókkolot mayusi halotor mazé sinta gorédde yían hóbor fa giyé. Yían óiye dé Ko Thun Thun Myint riport. Bangladec dourat foóñicce goi dé UNHCR or dóñr Filippo Grandi edde Bangladecor bidec wozir A.H. Mehmud Ali mulakat goijjé dé ere Bangladecot asé dé Bormar decóitta Rohingya ókkolore wafes Bormat nizaibar Bormar hókumotoré sofaric goríbolla dorhás goijjé, ze boirokkúa geille hailla goijjé. Koksbazaror elakat asé dé begor kemot zai Mistar Filippo Grandi doura gorí baade 11 tarikot Bangladecor rajdán Dhakattí neli zaibogói. Ar UNHCR or torfótti rejistar goijjá ar agoijjá asé dé ítararé insáni modotor hókdar banaibálla yó dorhás gorá giyé, ziyán kéyalo gorá diyé. ANA r hóbororé towajjo di diyan diyó de yíanolla cúkuriya.